ขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์ณบัดนี้สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดโครงการ Forestias นี่มีที่ปรึกษาระดับนานาชาติระดับนักวิชาการต้องถือว่าแนวหน้าของโลกทีเดียวครับแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอันโด่งดังของสหรัฐก็มามีส่วนเกี่ยวข้องมาวิจัยและมาให้คำปรึกษามาศึกษาเรียนรู้โครงการนี้เพราะว่าเป็นโครงการที่ระดับปรมาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสุขภาพอยากจะมาร่วมสร้างโครงการนี้พร้อมกันไปเพื่อจะเรียนรู้เพื่อจะให้คำแนะนำและผมก็เชื่อว่าเขาจะเอาไปสอนนักศึกษาที่นั่นได้ด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ผมคุยกับหนึ่งในอาจารย์ที่อยู่ในคณะวิจัยที่มาร่วมกับโครงการ Forestias ครับชื่อ Professor John Spengler เป็นศาสตราจารย์ของคณะว่าด้วยสาธารณสุขสุขภาพสาธารณสุขหรือว่าสาธารณสุขภาพ Public Health Harvard T.H. Chan School of Public Health Professor Spengler. Good morning, Professor. Good morning. Good morning. Yes. I've been talking to a lot of people involved in the Forestias project, and I am presently surprised that Harvard University has paid very close attention to this project and in fact is involved in doing research work with the project, which is quite a unique proposition. How did you get involved in the Forestias in the first place, Professor? So it probably is a long story. We were working for CP Group, advising them about a project they were developing in China. And they had the intent of trying to do a sustainable design, a healthy design. And through that process, I became introduced to the principles of DTGO and Magnolia, and then was invited to extend our research to Foresta. ผมถาม Professor Spengler ว่ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการ Forestias ยังไงบอกว่าก็เดิมทีนั้นเนี่ยท่านก็เป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่ม CP ในโครงการในเมืองจีนคุยไปคุยมาพอมีโครงการ Forestias ก็เลยมีการแนะนำแล้วก็แน่นอนนะครับว่าความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง Public Health สาธารณสุขศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต่อสำหรับโครงการ Forestias ด้วย When you first heard about the project, what was your impression of the Forestias? Well, I learned about the project over time. I mean, the general concept of making sure nature had a place in urban development was quite unique. But as I visited the site and talked to the architects and the designers and the researchers that were involved with every aspect of this project, I became really impressed by how thoughtful the process was. ผมถามว่ามาสนใจโครงการนี้ยังไงครั้งแรกที่ได้ยินเกี่ยวกับโครงการนี้เป็นยังไงผมว่าก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแต่ว่าแนวความคิดที่ให้มีธรรมชาติเนี่ยมีส่วนสำคัญอยู่ในโครงการพัฒนาเมืองโครงการเช่นนี้เนี่ยแล้วพอได้คุยกับทั้งสถาปนิกทั้งที่ปรึกษาแล้วก็แน่นอนเจ้าของโครงการด้วยเนี่ยมีความรู้สึกประทับใจมากกับแนวคิดที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์ค่อนข้างจะต้องการสร้างสิ่งใหม่ๆ and of course you didn't decide just at the time to be part of the project or to do research work on the project. No, not at that time, but but when I learned that they had a design intent to build a development that would promote the health, the well-being, the social connectiveness of the residents. I thought this was really unique. This is not how things are usually done in developments of this scale. Social connectivity, social connection of people, right? Correct.
that was a design intent. And Design. so form really can help promote people's well-being in many ways. เพราะว่าพอได้ยินว่าโครงการนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะให้ในการออกแบบตั้งแต่ต้นเลยนะครับให้มีส่วนที่จะเชื่อมโยงทางด้านสังคมกับสุขภาพกับธรรมชาติเนี่ยบอกว่าลักษณะนี้ค่อนข้างจะถือว่าพิเศษมากๆไม่เคยได้เห็นในส่วนอื่นๆของโลกพอสมควร so it struck you that you should get involved right Yeah, so for my own teaching, I was doing a lot of reading about how the UN and maybe some other organizations were redefining sustainability. Yes. It's not just about materials and energy. It's about nature, it's about human capacity, it's about social assets. And whether it was what struck me is that those elements were being articulated in the very early design process. พอผมถามว่าสนใจเพราะอะไร เพราะว่าสนใจเพราะว่าศาสตราจารย์ท่านนี้สอนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติเรื่องสุขอนามัยที่โยงกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วแต่พอมาได้ยินคอนเซปต์หรือแนวคิดว่าคำว่า sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยมันมีความนิยามที่ขยายความกว้างขวางโดยผ่านสหประชาชาติด้วยแล้วก็มาเกิดขึ้นกับโครงการ Forestias ด้วยก็คือคำว่าความยั่งยืนนั้นมันไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของวัตถุอย่างเดียวแล้วมันเป็นความยั่งยืนเกี่ยวกับมนุษย์มันเกี่ยวกับเรื่องสังคมแล้วมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยดังนั้นศาสตราจารย์จากฮาร์วาร์ดนี่ก็เลยบอกว่าสนใจมากอยากจะร่วมวิจัยเลยSo the agreement was for you and the team from Harvard to be part of the project. What is the arrangement? Well, the arrangement is really using Harvard as a research entity, Yes. a honest broker in some sense, one might use those terms, to demonstrate, if it's true, whether these design elements in their totality make a difference in the health and well-being of the occupants, the residents. And so think about this. No developer wants to put to the test the value, the quality, the proof of their design. But this developer did. Oh, put it to the test, right? And I put it to the test with the involvement of Harvard professors, right? It's taking a risk. Taking a risk. Yeah. น่าสนใจมากคือศาสตราจารย์สปริงเกอร์บอกว่าบทบาทของคณะวิจัยจาก Harvard เนี่ยต้องการที่จะเป็นแน่นอนเป็นมาวิจัยเรื่องนี้แล้วก็เป็น honest broker หมายถึงว่าจะเป็นคนกลางที่เป็นกลางจริงๆเป็นมืออาชีพจริงๆเพื่อจะทดสอบว่ารายละเอียดของการออกแบบที่ประกาศเป็นนโยบายหลักว่าความยั่งยืนความสัมพันธ์ธรรมชาติกับมนุษย์การอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าศาสตราจารย์ที่นี่บอกว่าปกติโครงการอย่างนี้เนี่ยโครงการที่อยู่อาศัยอย่างนี้เนี่ยคนที่พัฒนาเนี่ยคงไม่กล้าที่จะบอกว่าทดสอบเลยว่าไอเดียนี้เป้าหมายอย่างนี้แนวคิดอย่างนี้ในทางปฏิบัติทำได้จริงหรือว่าทุ่มเทจริงแต่ว่าผมถามว่าตกลงแสดงว่าเจ้าของโครงการก็พร้อมที่จะทดสอบกับมืออาชีพอย่างคณะอาจารย์จากฮาร์วาร์ดเลยใช่ไหมบอกใช่แล้วก็เป็นความเสี่ยงนะแต่ว่าด้วยความมั่นใจว่าเรื่องนี้เจ้าของโครงการเอาจริงก็เป็นที่มาของอาจารย์มาจากฮาร์วาร์ดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Yes, Professor Springer, I was asking your role in the project and then your team's intention, the kind of results that you expect from your involvement in this. So our role evolved over time. I think initially our role was to provide evidence, right? Evidence from the scientific literature
that designing with nature, designing for health was possible, and that good outcomes would pursue. Then, once the plans and the development started, we entered into a discussion of, well, let's see if we can prove it. Let's see if we can put it to the test. And this will take time, right? People will have to live there. We'll have to understand their habits, their health, their sleep patterns. So we'd have to understand in a very comprehensive way whether this kind of design really benefited people, because the indication is that it would work, but the world needs evidence. How do you prove it How do you right? prove it, right? Yeah. ผมถามว่าบทบาทของคณาจารย์จากฮาร์วาร์ดเนี่ยคืออะไรบอกมาครั้งแรกก็คือให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความเห็นว่าเนี่ยโครงการอย่างนี้ท่านเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเน้นเรื่องสุขภาพเนี่ยมันทำได้จริงไหมและมันจะทำอย่างไรนั่นคือบทบาทแรกแต่ว่าพอทำไปก็แน่นอนว่าความตั้งใจมีจริงอยู่ในการออกแบบมีจริงและนโยบายของฝ่ายบริหารมีจริงคำถามใหญ่ต่อไปที่ระหว่างคุยก็คือว่าแล้วเราจะพิสูจน์ยังไงจะใช้มาตรการอะไรวัดว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จตามเป้าหมายตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าประทับใจสำหรับโครงการนี้ว่ายังกล้าให้กับกลุ่มนักวิชาการระดับฮาร์วาร์ดมาและมาวัดด้วยนะใช้ไม้วัดด้วยนะว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยมันทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรารู้ได้อย่างไรว่าเราประสบความสำเร็จหรือไม่ so you set about setting up metrics measurements right which is not easy So true. So you can think of some standard metrics by, illnesses and hospital visits, and we did all that for our asthma study. So we studied children with asthma and improved their housing and saw reductions of these primary health indicators. But I think we were really looking for something that was different than just health outcomes per se. We wanted to know social outcomes. We wanted to know whether people felt better off, whether they felt more secure, did they sleep better. So a whole set of other outcomes, metrics, indicators have to be developed to really test the value. น่าสนใจมากตอนแรกก็บอกว่าแล้วจะวัดยังไงว่ามาอยู่ในโครงการอย่างนี้แล้วเนี่ยสุขภาพจะดีขึ้นตอนแรกก็มองเฉพาะโรคบางโรคที่ทางคณาจารย์สนใจเช่นเป็นโรคอัสมาหืดหอบก็วัดเลยว่าป่วยบ่อยแค่ไหนไปโรงพยาบาลบ่อยแค่ไหนรักษาตัวแค่ไหนยังไงแต่ว่าคณาจารย์ฮาร์วาร์ดอยากจะดูมากกว่านี้อยากจะวัดว่าถ้ามาอยู่โครงการนี้แล้วเนี่ยมิติทางด้านสังคมมิติทางด้านสุขภาพมิติทางด้านชีวิตความเป็นอยู่มีความสุขมากขึ้นไหมมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นไหมแม้กระทั่งว่านอนหลับสบายขึ้นไหมตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับโครงการเช่นนี้แล้วก็ต้องถือว่าคิดนอกกรอบสร้างมิติใหม่ๆสำหรับประเทศไทยและสำหรับโลกผมเชื่อว่าฮาร์วาร์ดเองก็บอกมีอย่างนี้ด้วยและเราพร้อมที่จะทำ so you decided that you would set down measurements about social well-being about health even the quality of sleep right Yes. So from then on how did you proceed So we were fortunate because as we're developing this research strategy, fellow faculty at Harvard had started a program called the Human Flourishing Program. Flourishing Program. and these really are looking at the science of positive affect, positive psychology. What conditions, human conditions, that actually make people better off across multiple domains, not just economic domains, not just health domains. What is their optimism? What is their
their social interactions, right? So we now have indicators from the Human Flourishing Program that can be applied in this research, Okay. and, which is Very good. interesting. Very interesting. ก็เลยมีคุยกันตั้งเป็นโปรแกรมโครงการชื่อ Human Flourishing Project ภาษาไทยคงยังไม่มีนะครับแต่คงหมายถึงHuman Flourishing ก็คือความเจริญเติบโตไม่ใช่เพียงตัวร่างกายอย่างเดียวหมายถึงการเจริญเติบโตทางจิตใจแล้วก็องค์รวมทั้งหมดด้วยก็เลยวัดอะไรนอกเหนือจากไม้วัดหรือว่าดัชนีเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังจะวัดเรื่องสังคมวัดเรื่องปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์วัดเรื่องความเป็นอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรู้สึกที่ดีๆเพราะว่า Human Flourishing Program เนี่ยต้องการมองในแง่ positive psychology ด้วยหมายถึงจิตวิทยาที่เป็นทางด้านบวกด้วยว่า to a layman like me it sounds quite abstract right but as a scientist and as a specialist in public health you do have some specific measurements metrics and indicators to measure all the social interactions and general well-being of the mind right Yes, exactly. And these and there are 6 domains. There are 2 questions per domain. That have been derived from much larger studies. So that it's quite a robust approach. And I think the advantage is this has been applied to many populations in different parts of the world. So we have comparisons. Okay ครับก็แบ่งเป็น6หัวข้อใหญ่ๆและแต่ละหัวข้อก็จะมี2คำถามหลักและเมื่อประเทศอื่นก็ทำด้วยเนี่ยศาสตราจารย์สปริงเกอร์ก็บอกก็เปรียบเทียบได้ดังนั้นมันมีไม้วัดมันมีข้อเปรียบเทียบได้แล้ว Yes What are some of the 6 domains Well, clearly general health, mental health, social connection. Yes. Let's say enthusiasm for life, looking at are you positive affect? Are you looking forward to do you think you're progressing? So it's your engagement. And even questions about your spiritual beliefs. Okay. So these domains turn out to be. Let me give you an example. So we applied these set of indicators very recently to populations around the country, U.S. Yes. that have been affected by COVID. Okay. And we were asking them. In the shutdown, people could not go to parks. They could not go to woods. They could not go to playgrounds. Yeah. And it turns out that the loss of contact to nature diminished their flourishing. So it really showed up in these indicators. And of course, people who lost their jobs, it was much worse. But this really was let's say insightful. น่าสนใจมากครับบอกว่า6หัวข้อใหญ่ๆที่เขาจะประเมินเนี่ยว่าการมาอยู่ในโครงการ Forestias เนี่ยจะดีขึ้นยังไงก็แน่นอนสุขภาพทั่วไปสภาพจิตใจความผูกพันสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ในสังคมที่น่าสนใจหัวข้อหนึ่งคือเขาบอก enthusiasm for life ผมก็จะแปลว่าความกระตือรือร้นต่อชีวิตคือตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะทำโน่นทำนี่มีความสุขยังมีความฝันยังอยากจะทำสิ่งที่ไม่ได้ทำมากมายแล้วก็หัวข้ออันหนึ่งก็คือผมเชื่อว่าคนไทยเราเข้าใจก็คือ spiritual belief ความเชื่อหรือเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของความเชื่อจะเป็นศาสนาจะเป็นความเชื่อศรัทธาในอะไรบางเรื่องก็ตาม Professor Springer ก็เล่าว่าเขาก็ใช้วิธีวัดเนี่ยในหลายๆเมืองในอเมริกาในช่วงโควิดโดยตั้งคำถามว่าในช่วงที่ชัตดาวน์ช่วงที่อยู่บ้านเนี่ย
คุณไม่สามารถจะไปสวนสาธารณะได้ไม่สามารถจะไปสนามเด็กเล่นได้ไม่สามารถจะไปเดินป่าได้เนี่ยมันเป็นยังไงปรากฏว่าการวิจัยนี้พบว่าพอออกไปสู่ธรรมชาติหรือในจุดที่มีปฏิสัมพันธ์กันทางสังคมน้อยลงได้ความกระตือรือร้นต่อการมีชีวิตต่อการดำรงชีวิตมันก็น้อยลงที่นอกเหนือจากเรื่องตกงานนอกเหนือจากเรื่องรายได้หายเนี่ยนะแต่แม้กระทั่งเรื่องที่ไม่ได้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติกับคนอื่นๆเนี่ยมันมีผลอย่างยิ่งเลยแล้วเขาจะเอาวิธีวิจัยเนี่ยมาใช้กับโครงการ Forestias ด้วย so how do you apply that to Forestias So good question. The challenge with Forestas is having a comparison group. Ideally, one would want to know all the residents before they moved in, right? And get a background set of indicators baseline, and then follow them in time. That may or may not be possible because people will move in at different times. So one needs to find a comparison group. And so that hasn't happened yet. COVID stopped a lot of things. Yeah, I know. And so that's the point. We know the methods. We know what we want to do. Yes. It's now trying to implement it on a large enough scale. Well, I can tell you that from what I hear, the number of bookings, the reservations for the project have been quite impressive. So they have a list of names, background of people. เขาบอกว่าน่าสนใจมากเลยนะเขาจะเอาวิธีเนี้ยมาใช้กับ Forestias ตรงที่ว่าคนที่มาอยู่ที่นี่แล้วหัวข้อดังต่อไปนี้ที่เขาใช้ประเมินสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตความกระตือรือร้นของต่อชีวิตเนี่ยมันจะเป็นยังไงดังนั้นถ้าทำได้ก็คือก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการก็จะขอรู้รายชื่อขอรู้อาชีพขอรู้ประวัติกว้างๆเพื่อจะได้รู้ว่าตลอดเวลาที่อยู่เนี่ยจะวัดประเมินยังไงแต่ว่าแน่นอนพอช่วงนี้เกิดโควิดเนี่ยมันก็มีประเด็นว่ามันก็ช้าไปหรือว่ามีอุปสรรคในการหาข้อมูลเหล่านี้แต่ผมก็บอก professor ว่าจริงๆผมได้รับทราบว่ามีการจองโครงการใน Forestias พอสมควรแล้วนะดังนั้นพอจะมีโปรไฟล์หรือว่ารายชื่อของคนที่กำลังจะย้ายเข้ามาในอีก 2-3 ปี 4 ปีข้างหน้าแล้ว Professor บอกก็ดีจะได้มีอะไรคร่าวๆไว้บ้างแล้วBut this is a very unique sort of experiment for a development project. Have you done anything like this in any part of the world? Well, I'd have to say the closest we came to doing something that had looked at design was something we did with inner city children. The inner city children that were mostly Hispanic or Black Americans that had very high rates of asthma. And we worked, and this is the difference, it was a public housing agency. I see, okay. And they took a risk to work with researchers. But we knew that if we improved the living conditions, moisture, cockroaches, pesticides, temperature, that we could improve the conditions of asthma. So that was a very specific application. But other than that, no, this is very unusual. And this is going to be totally different because this is a private project and you're going to see a different community altogether. Yes. And perhaps your experiment in America might help, but I'm sure you're going to gain great experience from this new community. เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเคยลองทำคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นโครงการของรัฐที่อเมริกาเป็นโครงการสำหรับเด็กผิวดำโดยเฉพาะเน้นไปที่โรคหืดหอบแล้วก็ไปดูว่าความชื้นของการอยู่อาศัยก็ดีแม้กระทั่งแมลงสาบมีมากหรือน้อยก็ดีอากาศในบ้านการถ่ายเทอากาศก็ดีมันมีผลยังไงต่อโรคหืดหอบของเด็กๆที่นั่นแต่ผมก็บอก professor ว่าสำหรับโครงการ Forestias เนี่ยก็จะเป็น
ชุมชนประชาคมอีกรูปแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิงซึ่ง Harvard ก็จะได้ประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่ามีคุณค่าเป็นอย่างยิ่งเลย so how do you approach this from now on Well, first of all, I want to thank you for the information you just gave me, that the bookings are quite substantial, and we will take that up with our colleagues in the company to explore the possibility of getting that baseline if people haven't moved in. So that's a very good lead that we have. Our calculations are we need several hundred people. Right, to really do this. You can't do it with 10, 20, 30 people. Oh, no, right. Unless you really change the design, which we wanted to look at the overall impact of the property. Yeah. But then longitudinally, then you really need to know individual information. How do they use the local forest? What, how far away do they work? What's their sense of impact? Now, fortunately, we can also use some of the equipment that we've developed to measure sound, to measure air pollution, to look at these other physical aspects of living in these conditions. Yeah. ก็จะต้องกลุ่มที่จะผ่านการวิจัยนี้ก็คงต้องเป็นหลายร้อยคนเพื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นตัวแทนของคนจริงๆกลุ่มคนจริงๆนะครับก็อาจจะมีอุปกรณ์ที่เขาทำเอาไว้แล้วนี่เช่นการตรวจเรื่องระดับเสียงก็ดีเรื่องของมลพิษอากาศก็ดีแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดว่าวิถีชีวิตของคนที่มาอยู่ในโครงการนี้เนี่ยทำงานห่างแค่ไหนยังไงมีการเคลื่อนถ่ายวันวิถีชีวิตวันต่อวันเป็นอย่างไรเพื่อจะสามารถประเมินได้ถึงหัวข้อ6หัวข้อที่วางเอาไว้ความเป็นอยู่ความสุขสบายสภาพกายจิตใจและที่ผมเชื่อว่าทาง Harvard ยังไม่ได้คิดก็คือหรืออาจจะคิดแล้วก็ได้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง generation ต่างๆ I can offer you a piece of advice because I know I'm sure you also know that there will be several generations of people living together in this community. So your research can in fact also concentrate on the relationship, the social interactions between the elder generation with the working generation and the grandchildren. And that I think is very valuable research objective for you. Am I right or wrong? No, that's actually good advice. And you made me think of some prior work we did in Japan. With a home builder. And he, in fact, my professorship is named Akira Yamaguchi Professorship. And Akira Yamaguchi designed his houses made out of wood for multi-generation. So he had the grandparents living with the kids and the grandkids. Because he was trying to reestablish what was part of the culture, the Japanese culture. Of multi-generation. Oh yeah, so you had experience in Japan before, and this is going to be very relevant when you start doing research work on Forestias, right? Yeah, thanks for your advice. No, it just occurred to me that this might add another dimension to your research work. I did make a note of that in my. Thank you, Professor Springer บอกว่าผมบอกว่าเนี่ยอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมทราบเกี่ยวกับโครงการ Forestias จะมีบางส่วนที่จะอยู่กันหลาย generation หลายรุ่นผู้สูงอายุคนทำงานแล้วก็ลูกหลานซึ่งก็จะมีบางส่วนที่อยู่ด้วยกันด้วยแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีด้วยดังนั้นงานวิจัยเนี่ยจะได้สามารถทำให้เห็นว่าถ้าคนหลายรุ่นมาอยู่ด้วยกันความสุขระดับของปฏิสัมพันธ์และความกระตือรือร้นต่อชีวิตเนี่ยจะสูงขึ้นไหมอาจารย์สเปริงเกอร์บอกใช่เลยความจริงท่านมีความคุ้นเคยกับญี่ปุ่นทุกวันนี้ตำแหน่งท่านเนี่ยก็ยังเป็นอากิระยามากุชิ Professor of Environmental Health and Human Habitation ที่ Harvard นะครับคือเป็นอาจารย์ที่มีชื่อว่าผูกพันกับอากิระยามากุชิซึ่งเป็นสถาปนิกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เกี่ยวกับการ
สร้างบ้านอย่างไรให้คนมีสิ่งแวดล้อมที่ดีและมีความปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ร่วมกันได้อย่างดี So this is great. In general, my talk to you today is aimed at getting the impression of your role in Forestias and how do you think your contribution will help shape the development of the project too. So I think we had some input early on in shaping the general concept, adding evidence from the research on health and nature, on building and design. But I think in the long run, what I have as an aspiration, because although I have to say I have to be open-minded about this, Yes. you don't know what the outcomes would be. Yeah. But let's just hypothesize that that thoughtful design has positive effects, positive outcomes on people's lives, on their flourishing, right? It's so important that we have evidence that's shared with the broader community. Yeah. Not just buildings in Bangkok, No. but buildings and communities around the world. Yeah. That's where the collaboration with the university, because we want to publish. We want to make sure that we share knowledge with others to do better in life, right? So I think that's my motivation. ผมถามว่าเป้าหมายจริงๆเนี่ยที่มาทำเนี่ยแน่นอนเป็นนักวิชาการแต่ว่าประสบการณ์ของคณาจารย์จากฮาร์วาร์ดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมสุขภาพก็ไปทำวิจัยกับหลายๆประเทศทั่วโลกแต่โครงการ Forestias เนี่ยเชิญมาเป้าหมายที่ Professor ท่านบอกก็คืออยากที่จะมีส่วนในการที่จะทำให้โครงการที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่าง Forestias เนี่ยเป็นแหล่งของข้อมูลผลการวิจัยและที่จะเป็นการแบ่งปันความรู้เพื่อให้โครงการนี้ยกมาตรฐานที่ตัวเองตั้งเป้าเอาไว้ให้ได้และผมก็เชื่อว่าขณะเดียวกันคณาจารย์จากฮาร์วาร์ดก็ได้เรียนรู้จากของจริงที่เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ง่ายที่อยู่ดีๆจะทำร่วมกันไปขณะที่พัฒนาไปด้วยเรียนรู้กันไปด้วยแล้วก็เห็นของจริงหมดเลย I think it is especially unique because you progress with the project you go along in parallel you don't have to wait until the project is completed then you start collecting information and data you work together as the project proceeds you learn and you get the real story they cannot hide the facts from you right Yeah, it's a good point. This is a new way of operations, of interactions. Yeah. And I think of the Sustainable Development Goals that are now very important for giving us direction in society and the world. Goal number 17 Yes. is partnerships. And it's unusual for academics to work closely with private sector, right? Yeah. But I've come to believe that if we do research in isolation, maybe it'll have an impact someday, right? But if we do research in partnerships, in collaborations, we can accelerate the scale, right? We can really make an impact faster. We learned this lesson, though, working with other companies and found it to be, at least for us, motivational. น่าสนใจมากครับเพราะว่าprofessor ก็บอกว่าความสำคัญของเป้าหมายทางด้านความยั่งยืนสหประชาชาติ7ข้อเนี่ยที่ทั้งโลกก็กำลังถือว่าเป็นเป้าสำคัญร่วมกันคือโลกจะยั่งยืนได้ต้องมีเป้าหมายทำอะไรบ้างข้อ17บอกว่าต้องมีความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆเพื่อให้เกิดความยั่งยืนให้ได้และสิ่งที่ Professor Springer พูดก็คือว่านี่คือความร่วมมือระหว่างนักวิชาการนักวิจัยของ Harvard กับเอกชนซึ่งปกติจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นเขาใช้คำว่า partnership
หุ้นส่วนใช้คำว่า collaboration คือการประสานร่วมมือหลอมรวมเพื่อจะได้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งกันและกันโครงการ Forestias กับ Harvard จึงได้ตอบโจทย์นี้เลยครับว่าจะเป็นจุดสำคัญของการที่สามารถจะร่วมมือช่วยเสริมซึ่งกันและกันเสริมเพื่อจะให้มาตรฐานสูงขึ้นทั้งสองฝ่ายทำโครงการก็จะได้ประโยชน์จากการวิจัยระดับโลกฝ่าย Harvard ก็ได้ประโยชน์จากที่ได้ตัวอย่างของจริงในการวิจัยซึ่งนั่นแหละเป็นจุดที่เป็นแรงจูงใจแรงกระตุ้นที่สำคัญมากสำหรับ Professor Springer และก็คณะ How many faculty are involved in this your team from Harvard? So it is a team. I have doctoral students. I have research associates. I have fellow faculty members that we call upon to work with us on this. So and it depends on when we're going to action. Early on, there was 5 of us working on this. Then with COVID, we have to take a break, but we're going to build the team back up again when we're ready to implement. ก็มีทีมใหญ่เลยครับมาจาก Harvard มีทั้งอาจารย์ร่วมคณะมีทั้งนักศึกษาปริญญาเอกแล้วก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญที่นำทีมเข้ามาร่วมกันผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะครับที่จะมีนักวิจัยระดับ Harvard ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพสิ่งแวดล้อมมาตรฐานต่างๆ How does COVID then affect what you're doing? I mean in terms of the details of the research, not the physical part of delaying the project and the restrictions of travel, but the design of your research work. How would it be affected? Do you have to add more dimension to it? Do you have to add more detail to the research project? Well, that's a profound question because one would think that by the time residents take occupancy in Forestias, that we'd be beyond COVID, that you'd come out of it in Thailand. To us personally, we can do a lot of things virtually. We've kept research going. We're working on another project with the DTGO about working at home. What the impact is of working at home. So we can continue that kind of research because we can sample populations and analyze the data. It's always important to have a presence on site. So until we can travel again, we're of course restricted from doing that. But I like the idea you gave me about inquiring about how we can get started with the applicants, people that are making commitments to move in. Sure. So we could probably start up pretty soon. Right. Yeah. พอโควิดก็แน่นอนมีอุปสรรคบ้างสำหรับงานที่เดินอยู่นะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็สามารถทำออนไลน์ได้สามารถปรึกษาหารือกันได้แล้วก็มีหัวข้อวิจัยด้วยทำให้เกิดการวิจัยว่าชีวิตของคนที่ต้องล็อกดาวน์อยู่กับบ้านเนี่ยวิถีชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรในแง่ของสิ่งแวดล้อมในแง่ของคุณภาพชีวิตในแง่ของการมองถึงอนาคตของตัวเองทั้งทางด้านสังคมและก็ทางด้านการอยู่ร่วมกันได้ด้วย The Forestias Project has many well-known international group of advisors as you know Foster and Partner and the designing part in entertainment, EC entertainment, and the Atelier 10 also is environment and sustainability, right? So you are familiar with all this, and you have been collaborating with the other advisors, the other participants in the project, right? Well, to some extent, yes. We've met all of them. We know them. In fact, we know of Atelier 10's work and folks in Foster and Partners. ITech is a very interesting concept. This is a group that
that started with Disney Corporation on designing theme parks. Yeah. And I have to say, I learned a lot from their perspective, how they think about how the experience will be. So I think the interactions have been, quite useful to us. yeah ก็ต้องทำงานทั้งทีมคณะที่ปรึกษาให้กับโครงการ Forestias นี่มีมโหฬารระดับโลกจริงๆ Foster Partner iTech ทางบันเทิง Atlas 10ทางด้านสิ่งแวดล้อมออกแบบชีวิตความยั่งยืนทั้งหลายแหละแล้วก็มี Harvard มาร่วมด้วยเนี่ยผมถือว่าเป็นการรวมพลังสุดยอดระดับโลกจริงๆที่ทำให้เราเห็นว่าโครงการนี้ไม่ธรรมดาและคิดนอกกรอบสร้างเป็นแลนด์มาร์คแห่งโครงการสำหรับประเทศไทยจริงๆเลยครับ Finally what would you say in a nutshell you want to do for Forestias and the people in Thailand Well, let me take, I think it's really what do I want to do for the people around the world, and that is to promote good examples, good examples of design that make people better, make them happier, make them, more confident about life, have a positive outlook. And we know from observations of housing and housing conditions that that's not always the case. So if we could demonstrate that thoughtful design ahead of time and building it into the property and really being committed to making people's experience better, that has to be shared. So people in Thailand could benefit from those examples and people elsewhere could benefit from those examples. Yeah ผมถามว่าจริงๆแล้วอยากจะให้สรุปว่าสิ่งที่อยากเห็นอยากจะทำให้โครงการ Forestias และก็ประชาชนคนไทยได้ประโยชน์จาก Harvard ยังไงคือสั้นๆเลยครับเป้าหมายของนักวิจัยระดับ Harvard อย่างนี้ที่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมธรรมชาติก็คือต้องการวางตัวเป็นตัวอย่างของการออกแบบในโครงการที่ดีที่ทำให้มนุษย์มีความสุขและมีทัศนคติต่อชีวิตทางบวกพูดง่ายๆคือมองโลกในแง่ที่ดีเพราะว่าคุณภาพชีวิตได้ดีและก็ทำให้การออกแบบในทุกๆด้านของโครงการเนี่ยใช้คำว่า thoughtful นี่คือลุ่มลึกให้ความใส่ใจแล้วก็มองให้ครบทุกด้านเพื่อที่จะให้โครงการนั้นได้ประโยชน์กับผู้ที่มาใช้จริงๆและอีกคำหนึ่งที่ Professor Springer ใช้คือ people experience committed to improving people's experience ก็คือการที่เจ้าของโครงการทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อให้ประสบการณ์ของคนที่มาใช้บริการมาอยู่อาศัยนั้นเนี่ยได้ความสุดยอดในทุกๆด้านที่ว่านี้เอง Thank you very much Professor Springer Thank you for talking to me and for giving me very valuable information about your role. Hope to see you in Bangkok soon. I'm looking forward to that too, and I very much enjoyed this conversation. Thank you. Thank you. I have one last question. Very simple, but I think you can enlighten me and the rest of the people who are listening to us. With COVID, we realized the importance of ventilation at home. Can you explain why ventilation is so important to keep us healthy? Well, because it used to be something that we take for granted, right? We took for granted that, ventilation is ventilation. Air comes in, air goes out. But with COVID, we realized that, hey, ventilation decides or determines whether we are healthy or not, and whether we are stronger against COVID or not. So give us a very simple explanation. Why is ventilation important? So, we knew that ventilation is important. Think of how we design operating rooms, right? 10, 12 air changes per hour, good air cleaning. And we do that to reduce the chance of infection.
So now extrapolate that to our homes and to our schools and to our office buildings. And we have not paid attention to this in the kinds of settings that you and I are in, right? Yeah. So we realize that unless we deliberately plan to have good ventilation, good air cleaning, it's going to be very low. And in fact, systematically, in buildings in the United States, homes in the United States, it might take 5 hours to turn the air over. When old houses, it would take an hour, 2 hours to have a complete change of air. We've so tightened our building envelopes to save energy. And in saving energy, we've compromised our health. Right. Yeah. Important. You mentioned operating room, meaning the surgery, right? Surgery. เพราะว่าทำไมถึงการถ่ายเทอากาศในบ้านมันถึงสำคัญก่อนโควิดเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็มันก็อากาศเข้าอากาศออกผมถามว่ามันสำคัญยังไงในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตบอกว่าเอาง่ายๆห้องผ่าตัดมีระบบของการถ่ายเทอากาศสำคัญมากเพราะเราต้องการรักษาชีวิตในการผ่าตัดเนี่ยรอดไม่รอดอยู่ที่อากาศถ่ายเทในห้องจัดระบบอากาศแอร์คลีนอากาศต้องสะอาดด้วยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยการก่อสร้างทั้งหลายแหล่ก็ใช้วิธีการประหยัดลดการใช้พลังงานต่างๆการก่อสร้างก็เลยไม่เหมือนบ้านโบราณที่โปร่งอากาศเข้าออกได้ง่ายตอนหลังการก่อสร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอากาศถ่ายเทยากลำบากใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงก่อนที่อากาศจะถ่ายออกเข้าออกได้ถ้าบ้านโบราณเนี่ย1 หรือ 2 ชั่วโมงอากาศมันก็จะหมุนเวียนของมันสามารถทำความสะอาดได้พอเกิดโควิดถึงรู้ว่าเชื้อโรคเนี่ยมันใช้ความแออัดและความอึดอัดและก็การที่อากาศเข้าออกช้ามันก็เจริญเติบโตใช้เป็นสิ่งช่องทางที่มันจะโจมตีร่างกายเราได้ชัดเจนเลยนะครับเพราะผมเห็นคำว่า ventilation ท่าน professor Springer เนี่ยทำเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสำคัญมาตลอด Thank you very much Professor Springer I hope to talk to you again and see you in person in Bangkok as soon as we can Thank you Bye bye สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตามสุทธิชัย Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android สุทธิชัย Podcast Anywhere Anytime Any Device